Teˇ ceuˬ le le cawˇ maˇ cawˇ ve chi g'a fuiˍ g'a ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ le le mehˍ. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, ngaˬ hui cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, te kuiˬ maˇ te kuiˬ hawˍ maˇ hawˍ ve chi caˉ daꞈ ve chi kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Chi nyiˇ ceuˬ, teˇ cawˇ maˇ cawˇ ve, nyiˇ hawˍ maˇ hawˍ ve g'a ca ve mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, cawˇ maˇ cawˇ k'oˆ k'o, laiˉ hkawˇ k'awꞈ yehˇ k'o, te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ ceuˬ k'o, te hpehꞈ ve kaꞈ g'a leuˆ leh te hawˍ maˇ te hawˍ ve chi ceh g'a ca ve mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh chi nyiˇ ceuˬ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Te hpehꞈ te maˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi k'o nyi, caˇ k'o nawˬ suh ve yoˬ. Chi caˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ shu ve mehˍ, te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, te hpehꞈ kaꞈ maˇ te cawˇ ve. Cawˇ awˬ ha mawˬ hk'e chi awˬ pa teˇ g'aˇ chi a, yaˇ nyiˇ g'aˇ maˇ maw daꞈ ve maw jaˇ-oˬ leh, kuˬ a leh teˇ geh awˬ caˇ la k'oˆ leh, awˬ hk'a dehꞈ shaiˍ hk'aw mui law leh awˬ caˍ piˇ tuˬ te a ve a. Yaˇ nyiˇ g'aˇ laˬ ve chi nyiˇ paˉ mui leh awˬ kaꞈ maˇ caˇ caˇ ceh โทรศัพท์ yaˇ hk'e yaw teˇ nyi ve a. Hk'e te cawˇ laˇ. Chi yaꞈ ve maˇ heˆ, chi maˇ hawˍ maˇ kuiˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le k'o, cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ lawn cawˬ ve. Nyiˇ ceuˬ law k'o, cawˇ maˇ cawˇ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ te kuiˬ maˇ te kuiˬ oˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. A shu shehˆ a pa peuˬ hpawˇ awˬ Vietnam 10 nyi k'ai ve, Vietnam chi awˬ kaˇ g'aꞈ ve ngaˬ hui a maˇ pui daꞈ mehˍ. ไฟแดง chi ceh maˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ pa taw nyi hk'e te ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai ve, oˇ hk'e te leh chi teˇ g'aˇ chi Grab ve a, Grab chi oˇ mawˇ yuˬ hawˉ paˍ le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ เบียร์ teˇ taˍ lonˉ taˆ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh k'awꞈ te k'awꞈ te leh k'awꞈ hteꞈ leh mawꞈ htawꞈ kaꞈ paiˍ leh เบียร์ chi miˬ chaˇ hk'oˆ awˬ k'oˆ ce leh hk'e te hkoˇ e ve hk'aw suh oˇ chehˇ ve taˍ nuꞈ k'awꞈ laˬ ve k'oˆ yaꞈ. Aˉ laˬ aˉ laˬ k'oˆ ve เบียร์ chi ca chi ma hkoˇ e chehˇ ve hk'e te soˆ baˬ ve leuˉ leuˉ yoˬ shiˉ leh jaˇ k'oˆ leh, taˍ nuꞈ kaꞈ haˆ k'ai leh เบียร์ chi k'awꞈ mui leh k'awꞈ dawˬ ve g'aˇ hteꞈ dawˬ ve k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ te meh cawˇ a laˇ, yaꞈ a laˇ, mehˆ k'o hawˍ maˇ hawˍ ve laˇ, taˍ nuꞈ chi te ve a nyi k'o, cawˇ cawˇ leh maˇ hawˍ. Mvuhˇmiˬ awˬ liˇ ca nyi k'o, chi hk'e taˍ nuꞈ chi hk'e haꞈ shaˉ ve chi a chi hk'e te k'o yaꞈ ve shawˍ ve mehˍ. Nyi chi kaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve laiˉ pawˆ k'o, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, hk'e te awˬ hk'e te hkoˇ baˬ k'o shiˉ la jaˇ ve yoˬ a. Tcuh dawˬ pa teˇ hpaˍ k'o nawˬ nyi a le, bvuhꞈ htawˇ chi laiˉ baꞈ laiˉ g'a vuiˬ law. Yaꞈ hk'aˇ nyi k'o, chi hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui chi teˇ maˬ awˬ htoꞈ ma awˬ ha leh, iˉ mvuhˇ tehꞈ awˬ na laˇ, iˉ mvuhˇ yoˬ a. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ la hk'a le, faˇ chaꞈ laˇ faˇ htawˆ laˇ. Chi meh pui daꞈ laˇ, teˇ hkeh tiˉ ve laˇ, teˇ maˬ tiˉ ve laˇ, nyiˇ maˬ ve laˇ awˬ ha. Teˇ maˬ tiˉ ve cawˬ paˉ ceh hpfuhˆ laˇ ve mehˍ. Hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui nyi mawˬ ve chi awˬ yaꞈ ve maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ huˉ leh nyi leh mawˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ puiˉ ve mehˍ. Chi kaꞈ cawˬ la puiˉ ve. Nyi nawˬ bon yehˬ cawˬ pawˆ teˇ g'aˇ nyi leh bon yehˬ chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ maˍ tcuh k'o, oˇ pawˆ teˇ g'aˇ chehˇ leh bon yehˬ chi hk'aˬ hk'e ve, oˇ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ leh bon yehˬ chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ maˍ tcuh, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ bon yehˬ chi htaꞈ k'oˆ maˍ chehˇ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o chi hk'e cawˬ la puiˉ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Laiˉ g'aˇ chi kaꞈ na maˇ g'a leh k'o yaꞈ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ puiˉ ve. Chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chi pa taw Laˇ huˍ yaˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ maˬ chaw liˇ vaˇ liˇ leh yoˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ chi maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ศาสนา ngaˬ hui ceh awˬ lawn ceh shiˍ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chehˇ ve awˬ kaꞈ awˬ nu kaꞈ pehˇ jaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ kaꞈ g'a na g'a leh hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ kaꞈ chi g'a dawˇ nyi ve. Miˬguiˬ hk'oˆ ca k'oˆ k'o a laˬ le, Hkriꞈ yaˇ leh awˬ kaꞈ awˬ nu yoˬ hk'aˇ ca taˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ chi beuꞈ ca shawˍ nyi k'o 30% ceh cawˬ ve. 30% chi ngaˬ hui Roman Catholics leh ngaˬ hui Protestant pawˆ ve iˍ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Hk'e k'o 70% chi 25 hkawꞈ percent k'o Muslim g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve. A laˬ 30 40 hk'awꞈ teˇ k'o Muslim nyi kehˬ maˇ k'ai ve mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le. Leh yoˬ hk'aˇ ca shawˍ laˇ k'o, 4200 yoˬ hk'aˇ miˬ hk'oˆ cawˬ ve. ศาสนา pehˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ laˬ hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ leh tawˇ hkawˇ k'o 7150 maˬ oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ maˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui chehˇ ve htaˇ miˬguiˬ k'o nyi awˬ paˇ pehˇ jaˇ yoˬ hk'aˇ, awˬ kaꞈ awˬ nu te ve pehˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a, oˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ kaꞈ na nyi hkawˇ tawˆ la puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ geh nyi gaˇ ve, yoˬ hk'aˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a fuiˍ g'a cawˇ le. Chi awˬ hk'aw lo cawˇ ve kaꞈ cawˬ leh maˇ cawˇ ve kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, maˇ cawˇ cawˇ ve maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hawˍ maˇ hawˍ ve kaꞈ chi kaꞈ g'a na g'a ve. Yoˬ hk'aˇ k'oˆ leh k'o, religion k'o belief k'oˆ leh k'o, chi teˇ maˬ ngaˬ hui yoˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ leh k'a te k'ai chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ. Chaw paˉ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ k'o, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve awˬ yaˍ tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ shiˉ awˬ hkuiˉ cawˬ ve chi, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ ngaˬ hui ve cawˬ ve, chi ngaˬ hui taˆ taˆ chi mehˍ chaw liˇ vaˇ liˇ. Hk'a dehꞈ k'o chaw liˇ vaˇ liˇ chi yoˬ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ, shuˍ ve mehˍ. Chi pa taw chi nyiˇ ceuˬ chi g'a fuiˍ g'a ve, yonˍ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o le, chi lehˬ pa maˇ g'a ve teˇ ceuˬ te ve g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ laˇ k'o, pa kuiˬ pa caˇ k'o pa k'ai ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi awˬ lawn k'oˆ htaˇ k'o dawˇ nawˇ laˇ ve oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ g'a mawˬ ve yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ haˉ te leh ngaˬ e hui teˇ htehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ chaw g'uˇ nyiˇ chaw chi aꞈ mawˬ ve aꞈ. Aˬ htoꞈ ma hoꞈ pawˍ leh te ve le, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chi aꞈ mawˬ. 50 hk'awꞈ 40 hk'awꞈ taˍ ve 30 hk'awꞈ le cawˬ ve g'uˇ nyiˇ. Yaꞈ nyi k'o maˇ te law ve aꞈ. Oˇ htaˇ meh aˬ htoꞈ ma te leh, laiˉ g'aˇ jaˇ miˇ ma oˇ htaˇ te ve aꞈ. Maˇ heˆ k'o te jaw ve chaw aꞈ, yaꞈ nyi maˇ te ve aꞈ, htoꞈ ma maˇ te leh. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ laˇ k'o, pa puiˉ ve mehˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve lehˬ maˇ pa mehˍ. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ ca nyi htaˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ cawˇ ve shehˆ hk'aˇ g'a na g'a ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui g'a henˇ yuˬ cawˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha a k'aw lawˇ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui k'awꞈ g'a na g'a ve chi, G'uiˬsha cawˬ paˉ awˬ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hpawˇ kaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ chi laiˉ g'aˇ k'o G'uiˬsha maˇ yonˍ kaꞈ nyi, chaw yaˇ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yawˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha awˬ ha hpanˍ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ le kaꞈ chi beuꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aw k'o chi a hkaw aˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le te g'a hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le caˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le veuꞈ deh hpehꞈ ve, nehˉ maˇ shuˍ kaꞈ yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi kaꞈ shehˆ ceuˬ chi g'a na g'a. Chi htaꞈ na g'a k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ g'a taˍ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a na g'a ve, ngaˬ hui chehˇ ve yonˍ ve shu aꞈ maˇ shuˍ, shu ngaˬ hui aꞈ maˇ shuˍ kaꞈ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui yonˍ ve chi a k'aw lawˇ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Chi teˇ maˬ a k'aw lawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ ve chi cawˇ maˇ cawˇ, hawˍ maˇ hawˍ ve chaw kaꞈ g'a k'oˆ g'a ve mehˍ. Chi beuꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ hk'aw k'oˆ le, teˇ ศาสนา k'o mawˬ a chehˇ ve chaw, chaw daꞈ la tuˬ awˬ pon ศาสนา maˍ ve cawˇ laˇ chi hk'e k'oˆ ve, teˇ yonˍ hk'aˇ le le chi aꞈ chaw daꞈ la uiˍ la tuˬ maˍ ve laˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ leh Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw lo chi hk'e te yonˍ chehˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yonˍ kaꞈ hpehꞈ ve hpehꞈ ve hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yonˍ kaꞈ maˇ yaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yonˍ kaꞈ cawˇ ve, cawˇ a laˇ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ. Maˇ cawˇ mehˍ, nehˉ Liꞈ hpu k'o lehˬ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ caˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ teˇ nyi k'o G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ, ngaˬ choˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh chehˇ leh yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ la tuˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o yawˇ geh chehˇ tuˬ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ chi htaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha cawˇ laˇ ngaˬ hui te ve, G'uiˬsha hawˍ laˇ, maˇ heˆ leh k'o te ve chi nyi, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu chi htaꞈ hawˍ maˇ hawˍ laˇ chi teˇ maˬ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ hpawˇ ca g'a leh shawˍ g'a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ fuiˍ g'a laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu te k'ai tuˬ kaꞈ sha jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te hpehꞈ yaw hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ pa maˇ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha chi mehˍ, chi g'a na g'a ve. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh teˇ yonˍ chi g'a fuiˍ g'a ve leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ pon yoˬ tehꞈ a k'aw lawˉ chi g'a na g'a ve mehˍ. Oˇ hk'e te htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, choˬ kaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, chi Liꞈ hpu awˬ peꞈ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a te, shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a peu k'oˆ a ve nyi, chi tawˆ k'ai ve nyi chi kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'oˆ a ve, awˬ meh ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ a hk'e le maˇ g'a k'oˆ geuˇ leh k'o, G'uiˬsha ve awˬ nyi k'o hk'a dehꞈ a shaˆ k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ k'aw lawˉ awˬ hkawˇ chi G'uiˬsha hteˇ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve aꞈ, G'uiˬsha haꞈ k'o nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ chi awˇ maˬ chi oˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˇ te leh shawˉ 10 hk'a gaˬ ve chi chaw yaˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve hk'a peu-eˬ k'o, a shu yawˇ to haꞈ ve hk'e awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ haꞈ k'oˆ kaꞈ tawˆ la ve teˇ hkawˇ teˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ te hk'aˬ hk'e awˬ liˇ hkawˇ teˇ hkawˇ 10 maˬ ve chi htaꞈ tcuhˉ k'awꞈ te bvuhꞈ ka nyi oˉ k'oˍ peu ve lehˬ k'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ tawˆ la, chi 10 maˬ k'awꞈ tawˆ la ve ve. G'uiˬsha k'o aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ liˇ hk'e le te bvuhꞈ tawˆ ve kaꞈ uˉ peunˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hk'e te tcuhˉ hk'e te yuˬ tawˆ la le. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo ca nyi k'o k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a peu ve, chi teˇ maˬ g'a fuiˍ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yehˬ chi 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31 kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a yeˉ uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ teˇ maˬ ceh g'a dawˇ cheˇ leh g'a leuˆ leh g'a te ve. Chi pa taw ngaˬ hui te hpehꞈ ve kaꞈ peh jaˇ chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve laiˉ ceuˬ k'o yaꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ te kuiˬ maˇ te kuiˬ, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a na g'a ve. Ngaˬ hui chi aꞈ nyi k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ yawˇ hpawˇ ceh yehˬ mehˍ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ maˇ hpehꞈ, jaw maˇ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ a k'aw lawˉ g'a taˍ ve, G'uiˬsha cawˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, yonˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ k'o, oˇ pawˇ a ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ. Oˇ ve shaˍ teꞈ g'a te ve le chi teˇ maˬ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo maˇ shiˍ cawˬ naˍ, Htaiˇ miˬguiˬ k'o chi oˇ ve ลอยกระทง cawˬ ve, Oˇ ve shawˉ awˬ yanˇ gaˬ laˇ, teˇ chi teˇ ha pa gaˬ laˇ k'o, oˇ ve iˉ kaˆ G'uiˬsha G'uiˬ ma venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, oˇ hk'e suhˉ ve te leh, oˇ hk'e te leh bon lawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve leh, teˇ hkui k'awꞈ te tawˆ la ve chi oˇ hk'e ceh mehˆ cawˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ oˇ aˬ miˍ tuˉ taˆ piˇ ve aꞈ, aˬ miˍ po laˇ, aˬ miˍ po ve le. K'awꞈ te k'awꞈ te leh, cawˇ bon lawˬ piˇ ve te maˇ cawˇ yehˬ k'oˆ k'awꞈ te leh yehˬ k'awꞈ toꞈ jaˇ pa oˇ ve kaꞈ k'awꞈ nawˉ taˇ tuˉ k'oˆ ve, teˇ maˬ se leh caꞈ poˍ kaꞈ peh jaˇ leh cawˇ caꞈ poˍ k'awꞈ hui k'oˆ pa taˇ te g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ hui meh oˇ kaˬ lo meh ngaˬ hui ลอยกระทง ca te hpehꞈ laˇ? ลอยกระทง te ve hpehꞈ laˇ? G'uiˬsha hpawˇ nyi k'o cawˇ laˇ? Maˇ cawˇ chi lehˬ yaꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e maˇ cawˇ k'oˆ k'o meh ลอยกระทง maˇ te kaꞈ ca guˇ ve hpehꞈ laˇ? Ca guˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ laˇ? Nyi a taꞈ sheˍ, chi awˬ chi beuꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi, Kaˇlaˇ hkawˇ branding k'oˆ ve le. Awˬ suhˉ awˬ yaꞈ k'awꞈ te laˇ ve awˬ hk'aw k'o hk'a shuˉ ve mehˍ. Leh chi beuꞈ nyi a sheˍ, oˇ hk'e k'o meh awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o chi awˬ guˇ toˇ tuˬ ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi mawˬ dawˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ te keu a laˇ ve package hk'e te laˇ ve aꞈ. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ chi oˇ kaˬ lo k'ai cawˇ laˇ? K'ai hpehꞈ laˇ? Maˇ k'ai hpehꞈ. K'ai hpehꞈ a laˇ? K'ai hpehꞈ a, k'ai cawˇ laˇ? Maˇ k'ai cawˇ. Nyi a, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yaꞈ awˬ k'o hk'awꞈ nawˉ awˬ cawˇ maˇ hpehꞈ oˇ ve hk'a dehꞈ k'oˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chi awˬ yaꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ ve hk'e le k'ai ve hpehꞈ ve ca guˇ toˇ ve, nehˉ maˇ te kaꞈ hk'e k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ na mehˍ teˇ maˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o yaꞈ kaꞈ cawˇ ve hk'e le te leh te a laˇ ve peh jaˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˉ nyi teˇ ha pa nyi สงกรานต์ iˉ kaˆ pfuhˍ ve chi, teˇ hkuˇ baˆ k'o daꞈ, teˇ hkuˇ baˆ k'o oˇ ve shaˉ hoꞈ hk'a biˇ ve chi kaꞈ. Chi pa taw teˇ ceuˬ ceuˬ k'o chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ k'oˆ a laˇ leh hk'e te pawˆ a laˇ ve kaꞈ ngaˬ maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ luˬ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpawˇ cawˇ maˇ cawˇ chi a k'aw lawˉ g'a fuiˍ g'a ve. Chaw hpawˇ ngaˬ maˇ shiˍ nawˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve yoˬ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve le. Hkaˍ yaˇ cawˬ, piˇ chawˇ cawˬ, maˇ cawˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ ngaˬ awˬ paˇ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Chi a nyi k'o ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve yoˬ hpawˇ G'uiˬsha hpawˇ a k'aw lawˉ g'a taˍ ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui cawˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ hpawˇ g'a taˍ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chi G'uiˬsha yuˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ heˆ. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve chaw k'o lo k'o, hk'e chaw yaˇ a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve ngaˬ hui leuˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha maˇ yuˬ law k'oˆ la k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ te hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ yaw hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ leh yoˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ chi g'a na g'a ve chi hk'e mehˍ. Liꞈ hpu k'aw hawˍ k'o teˇ chaw yaˇ chi a shu hpanˍ le. G'uiˬsha hpanˍ ve, G'uiˬsha maˇ yuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve chi g'a na g'a ve mehˍ. Hk'e k'o, yawˇ hui a shu le, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve. Nyi yaꞈ shu k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'o ngaˬ hui chehˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve peh jaˇ ve yawˇ hui meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shawˍ tuˬ le. Chi kaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ hk'e g'a na g'a ve, yawˇ hui G'uiˬsha maˇ cuˬ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ leh yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve hk'aˬ hk'e le, g'a haꞈ pehnˇ cawˇ ve mehˍ chi. Yaꞈ shu nyi yuˬ ve maˇ pawˆ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te hk'aˇ chi cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw g'a chehˇ leh, maˇ heˆ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha awˬ ha g'a maw piˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi beuꞈ nyi ngaˬ hui k'o nyiˇ moˍ hk'e te pehˍ ve chi yoˬ k'o maˇ yoˬ k'oˆ leh le, oˇ paˇ maˇ yoˬ ve g'aˇ hteꞈ caˇ ve te ve. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, chaw yaˇ k'o G'uiˬsha maˇ yoˬ kaꞈ nehˉ chi g'a nyi g'a leh yawˇ htaꞈ le G'uiˬsha hpanˍ ve tehꞈ chi g'a shawˍ g'a ve. Chi htaꞈ g'a nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Liꞈ hpu G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve leh hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ chaw shiˍ ve chaw cawˬ. Chi beuꞈ k'o le maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ shiˍ ve maˇ shiˍ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chaw kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ ve le, nyi nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaꞈ, yaꞈ shu ve le awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ca nyi k'o le, maˇ g'a tiˇ pehˍ. Haˉ chawˇ paˆ maˇ g'a te, shu mawˇ maˇ g'a hk'awˇ, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ leh shu mawˇ htaꞈ maˇ g'a shiˉ lai. Hk'a peu-eˬ chi teˇ maˬ yehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hui ceh yehˇ cawˇ laˇ? Hkriꞈ yaˇ hui ceh bon yehˬ hk'aw chehˇ awˬ pon ceh laˇ, chi hk'e maˇ g'a te ve chi aꞈ, a shu le. Hk'a peu-eˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha maˇ yuˬ ve chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ maˬ teˇ g'aˇ yehˇ ve yoˬ hk'a shuˍ. Bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ leh yoˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve hk'e le maˇ shuˍ ve chaw kaꞈ peh jaˇ ve oˇ ve kaꞈ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ shawˍ baˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh hk'aˬ hk'e te leh g'a nyi aꞈ shaˉ leh g'a caˉ daꞈ ve chi hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nawˬ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ pa awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve chi a nyi G'uiˬsha yuˬ ve chaw ceh maˇ heˆ, maˇ yuˬ ve chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ g'a te g'a ve chi G'uiˬsha yuˬ ve chaw hk'awꞈ nawˉ chi oˇ ve huˉ yeˬ leh, G'uiˬsha maˇ yuˬ sheˍ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha awˬ ha chi g'a maw piˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve hk'e mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, yonˍ ve maˇ hawˍ daꞈ k'o yawˇ geh kaꞈ pawˇ maˇ hpehꞈ. Maˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ hpehꞈ. Chi hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui meh haꞈ yuˬ g'a tuˬ le. Chi teˇ maˬ g'a dawˇ nyi mehˍ. Nyi chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, Htaiˇ miˬguiˬ k'o ngaˬ hui teˇ hpawˇ le le kaꞈ hpaw jaˇ leh, chi beuꞈ k'o hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ daꞈ ve kaꞈ te tcuh jaˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e te leh k'o, awˬ lawn chi kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ a kaꞈ le, hk'e te leh chi hk'e te laˇ ve ceh shoˍ shaꞈ jaˇ. Yoˬ hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'o chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yaꞈ ve mehˍ. Hk'e chi teˇ maˬ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ tuˬ loꞈ la ve teˇ maˬ hpehꞈ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve awˬ tcuhˉ chi cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ maˇ g'a, yawˇ maˇ cawˬ ศาสนา hpu chi a. Hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ te ve, yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ te ve, yawˇ hui chi beuꞈ k'oˆ ve a shu yawˇ a loˍ te gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, nyi chi teˇ maˬ loꞈ la kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a chehˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ hpehꞈ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ chi hk'a dehꞈ g'a piˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui ve caˉ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha yuˬ ve chaw chi bon g'a lawˬ piˇ g'a maˇ k'oˆ, bon g'a naꞈ piˇ g'a maˇ k'oˆ, venˇbaˆ kaꞈ g'a hpehˇ piˇ g'a ve k'oˆ a ve. Chi htaꞈ k'oˆ ve chi nyi, G'uiˬsha maˇ yuˬ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ chaw yaˇ piˇ ve chi ngaˬ hui g'a shaˉ g'a ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ ca k'awꞈ nyi leh k'o, leuˉ leh Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, chaw haiˬ chaw daꞈ hk'oˆ htaꞈ yawˇ mvuhˇ nyi laˇ, G'uiˬsha chi ba leh tawˆ la piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ, hteˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve. Chi htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ tehˆ leh maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve chi ngaˬ hui te hk'aˇ yaw hk'aˇ chi, chaw yaˇ a shaꞈ chi G'uiˬsha maˇ yonˍ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ g'a shawˍ piˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chi htaꞈ nyi ve k'o lo, G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ leh G'uiˬsha chi te piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui caˉ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'oˆ le awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve. Chi pa taw chaw yaˇ a shaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi leh g'a mawˬ leh g'a piˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chi hk'a dehꞈ g'a nyi g'a ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ leh chi htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui yonˍ hpawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo cawˇ maˇ cawˇ, hpehꞈ maˇ hpehꞈ, hawꞈ maˇ hawꞈ ve awˬ taˍ ve le. Leh ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a piˇ ve k'o, naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ chi beuꞈ tcuhˉ yaˇ kaꞈ ca nyi k'o, chaw yaˇ a shaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve leh chi beuꞈ chehˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ leh awˬ liˇ kaꞈ cawˬ leh k'o, chaw yaˇ a shaꞈ leh yawˇ te hpehꞈ te g'a ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve hpawˇ nyi laiˉ maˬ caˇ dawˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le cawˬ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma hkawˇ yaw gaˇ kaꞈ yaw hpehꞈ ve, hk'aw kaꞈ k'ai gaˇ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi kaꞈ g'a yuˬ g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaꞈ k'oˆ kaꞈ meh ngaˬ hui meh teˇ teˇ ca k'oˆ leh yawˇ htaꞈ nyiˇ g'a ve teˇ maˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te hpehꞈ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve chi ngaˬ hui g'a na g'a ve. Laiˉ miˬguiˬ k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ maˬ kaꞈ yehˇ chehˇ ve mehˍ. Leh teˇ kaꞈ kaꞈ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ k'o, yawˇ g'a te g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve laiˉ g'aˇ k'o, yawˇ kanˉ g'a ve pa taw kaꞈ, yawˇ kaꞈ awˬ htehꞈ cawˬ ve aˉ yaˇ cawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Chi shehˆ ceuˬ chi na maˇ g'a leh k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ leh yonˍ hk'aˇ chi kaꞈ fuiˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ gaˬ la ve. Yaꞈ taꞈ sheˍ ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ k'o, haˍ ve kaꞈ cawˬ, sha ve kaꞈ cawˬ, te g'a ve kaꞈ cawˬ, maˇ te hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ, hk'a peu-eˬ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ aꞈ ngaˬ hui chi g'a na g'a cawˇ ve chi beuꞈ cawˬ ve teˇ kaꞈ kaꞈ k'o, ngaˬ hui meh te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te tcuh ve yaꞈ ve aꞈ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ yaꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ te hpehˇ ve, oˇ ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ g'a yuˇ hkanˍ ve maˇ cawˇ ve oˇ ve htaꞈ yaꞈ shu k'oˆ ve nyi, hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ tcuh ve nehˉ k'o, maˇ cawˇ taˍ ve yonˍ hpawˇ leh kaꞈ te hpawˇ kaꞈ cehˇ kaꞈ maˇ hawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e te hpawˇ ve nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te le. Nyi chi kaꞈ g'a na g'a ve chi maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ g'a shiˍ leh, yawˇ hui maˇ tawˍ tcuhˉ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te maˇ yaw maˇ k'oˆ maˇ k'ai awˬ g'aˇ maˇ piˇ chi ngaˬ hui g'a na g'a ve. Laiˉ kaꞈ k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi teˇ maˬ loꞈ la ve mehˍ. Maˇ yonˍ ve chaw, chaw yaˇ awˬ shiˍ cawˬ k'o, a hkawnˍ cawˬ ve k'oˆ leh bon yehˬ hk'aw kaꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te la ve chi kaꞈ maˇ hpehꞈ, chi kaꞈ g'a na g'a ve. Nyi laiˉ kaꞈ chi beuꞈ k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, yonˍ ve leh chi chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ chaw g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te g'a yehˇ hk'aˇ kaꞈ chi loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Nyi taˍ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ hpawˇ ca nyi k'o le, ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve yaꞈ shu k'oˆ ve le, cawˇ ve leh daꞈ ve chi taˍ laˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tiˉ yehˇ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ k'oˆ chi teˇ maˬ taˍ ve yoˬ. Nyi taˍ sheˍ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6:12, Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ awˬ ceˬ te tuˬ ve maˇ heˆ. Chi g'a shiˍ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui te g'a ve cawˬ jaˇ ve yoˬ. Te hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ jaˇ, laiˉ ceuˬ k'o maˇ yaꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a chaˬ g'a ve chi, ngaˬ hui te k'o aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13:3, Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw aˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw aˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve maˇ heˆ. Chi g'a na g'a ve mehˬ. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh maˇ hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui te hpehꞈ yawˇ kaꞈ te hpehꞈ ve maˇ jaˇ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve mehˬ. G'a leuˆ yuˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh maˇ yuˬ ve chaw heuˆ hpehꞈ laˇ? Heuˆ hpehꞈ leh maˇ heuˆ cawˇ. Hk'aˬ teˇ maˬ yehˇ cawˇ leh maˇ heuˆ cawˇ leh maˇ heuˆ hpehꞈ ve laˇ? Nawˬ bon yehˬ hk'aw lo maˇ heuˆ hpehꞈ k'oˆ k'o hk'aˬ teˇ maˬ le? Maˇ heuˆ cawˇ ceh k'oˆ ve laˇ? Hk'aˬ teˇ maˬ yehˇ ve leh cawˬ mehˬ. Shaˍ lonˉ hk'aˬ k'oˆ ve, maˇ heuˆ cawˇ k'oˆ leh maˇ heuˆ hpehꞈ k'oˆ ve laˇ? Heuˆ tuˬ a hkaw aˬ awˬ g'aˇ chehˇ kaꞈ maˇ piˇ, maˇ piˇ mehˬ. Liꞈ hpu k'oˆ k'o le, taˇ heuˆ k'oˆ, taˇ heuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ mawˬ laˇ? Heuˆ mawˬ leh chi ma maw chehˇ a mawˬ. Awˬ lawn chi kaꞈ oˇ hk'e ve mehˬ. Hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'o g'a hpfuhˇ ve, naˬ ve maˇ k'oˆ, luˬ ve hk'a biˇ gaˬ la ve g'a mawˬ jaˇ laiˉ ceh k'o le. Awˬ lawn k'o chi taˇ te taˇ heuˆ k'o teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ le chi kaꞈ maˇ fuiˍ g'a k'o, haˍ ve hk'a biˇ tawˆ la puiˉ ve. K'oˆ gaˇ ve maˇ yuˬ ve chaw heuˆ ve kaꞈ, teˇ nyi heuˆ peuˬ awˬ nawˉ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ a dawˇ law leh heuˆ maˇ hpehꞈ la k'oˆ ve laˇ? Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Chi g'a na g'a ve le, awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Liꞈ hpu awˬ k'oˆ ve heuˆ daꞈ peuˬ ve chaw a nyiˇ shehˆ ceuˬ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ htaˇ heuˆ daꞈ peuˬ ve k'o, oˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Leh hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha shiˍ la ve, oˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve k'o, nehˉ G'uiˬsha shiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ yuˬ ve chaw awˬ hpawˇ miˇ ma nehˉ yaꞈ hk'aˇ baˬ hk'aˇ ca maˇ hpehꞈ, g'a hkanˍ yeˇ ve yoˬ k'oˆ ve mehˬ. Teˇ maˬ cawˬ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, oˇ teˇ maˬ lehˬ leuˆ maˇ g'a yoˬ. Maˇ yuˬ htaˇ kaꞈ le heuˆ a ve pa taw le, leh yuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ ca shiˍ la ve cawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw, maˇ yuˬ ve chaw htaꞈ heuˆ ve k'oˆ chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ maˇ piˇ mehˬ. Yaꞈ shu ve teˇ k'o le nyi sheˍ oˇ hk'e k'o nawˬ maˇ yuˬ ve chaw htaꞈ heuˆ, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ca yuˬ la ve chaw baˬ hk'aˇ ca maˇ g'a. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yaꞈ shu le, ngaˬ hui bon yaˇ chi awˬ baˬ hpawˇ ca heuˆ e ve k'oˆ chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ maˇ piˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, maˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve hteˇ k'oˆ ve mehˬ. Awˬ lawn k'o chi hk'e te ve chi awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve chi teˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve chaw ceh heuˆ daꞈ ve kaꞈ awˬ lawn tuꞈ hkanˍ dawˇ a tuˬ chi maˇ jaˇ-oˬ ve mehˬ. Maˇ yonˍ ve k'awꞈ te laˇ k'o, laiˉ pfuhˇ luˬ la ve hk'awꞈ maˇ mawˬ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ geuˇ daꞈ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ ve teˇ te laˇ ve ceˇ. Lehˬ, a lo hpehꞈ ve iˉ kaˆ tuˬ k'oˆ k'o tuˬ ve te laˇ ve ngaˬ laiˉ g'aˇ mehˬ mawˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'e te laˇ ve. Heuˆ gaˇ k'o maˇ ve shaˍ laꞈ geh aˬ htoꞈ ma kaꞈ laˬ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ caˍ ve te ve, iˉ kaˆ tuˬ k'o tuˬ a bon lawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ ve te ve. Heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ laˬ-oˬ mehˬ. Hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ te leh miˇ yaˇ k'awꞈ yaꞈ ve oˇ hk'e te laˇ leh heˍ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ ve laiˉ g'aˇ hk'e mawˬ laˇ ve. Chi pa taw maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ heuˆ ve chi haˍ tuˬ maˇ k'oˆ k'o, a shaꞈ chi teꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ piˇ tuˬ haˍ jaˇ chehˇ-oˬ ve mehˬ. Chi pa taw laiˉ ceh oˇ hk'e te heuˆ k'ai ve kaꞈ, awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ kaꞈ heuˆ k'ai ve chaw cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi hk'e mehˬ. Nawˬ leuˆ yuˬ k'o nawˬ g'a hkanˍ ve mehˬ. G'a hkanˍ yuˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ hk'aˬ ma le, daꞈ ve nyi leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw lo haꞈ yuˬ leh awˬ ceh teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ maˇ g'a oˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ teˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o nyi a taꞈ sheˍ, nawˬ oˇ hk'e k'awꞈ heuˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ, maˇ shiˍ, nawˬ coˇ caˇ leh teˇ nyi k'o yawˇ G'uiˬsha yuˬ la naˍ, nawˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve, yonˍ ve chaw chi maˇ yonˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai kaꞈ teˇ hkawˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ ve oˇ kaˬ lo. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve chi maˇ yonˍ ve chaw heuˆ k'o chi nawˬ yawˇ g'a tuˬ aꞈ kehˉ maˇ k'oˆ, nawˬ yawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve chi teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'ai-oˬ ve kaꞈ ceh kaꞈ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yonˍ ve hk'aˇ suh yuˬ k'o teˇ hkawˇ yiˍ g'a tuˬ chi oˇ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve. A shu teˇ nyi Liꞈ hpu teˇ maˬ g'a mawˬ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ cawˬ maˇ keu awˬ ha teˇ maˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ ha k'oˆ ve, nawˬ chaw haˉ maˇ k'oˆ yaˇ miˇ haˉ ca k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ aꞈ shiˍ leh G'uiˬsha paˇ awˬ k'ai g'a ve chaw aꞈ ceh heuˆ k'oˆ a law k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ ve bvuhꞈ sheˍ hpaˇ k'awꞈ ca chaꞈ nyi leh, oˇ hk'awꞈ nawˉ chi yawˇ hk'e ve law. Maˇ heˆ ve chaw heuˆ leh G'uiˬsha hk'aw k'awꞈ la tuˬ chi toꞈ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ suh leh yoˬ k'oˆ leh tawˇ chi hk'e te baˉ leh hk'awꞈ nawˉ maˇ heuˆ sheˍ ve chaw tawˇ piˇ ve te ve law yawˇ. Chi pa taw awˬ g'aˇ maˇ piˇ mehˬ. Maˇ yonˍ ve chaw heuˆ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ k'ai ve k'o le, nehˉ kaꞈ ceuˇ caˬ awˬ liˇ cawˬ k'o ceuˇ caˬ awˬ liˇ aꞈ yaꞈ k'ai oˇ kaꞈ g'a yuˬ ve mehˬ. Nyiˇ ceuˬ nawˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ tuˬ yoˬ, yawˇ G'uiˬsha yuˬ la tuˬ. Oˇ hk'e teˇ maˬ le. Leh G'uiˬsha k'awꞈ la k'o daꞈ ve naˉ, maˇ k'awꞈ la k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˬ teˇ ceuˬ ve. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ meh kaꞈ oˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve hk'a cawˇ haˍ ve, oˇ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw oˇ hk'e piˇ tuˬ awˬ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw maˇ piˇ. Taˇ heuˆ, taˇ heuˆ, taˇ heuˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw le. Heuˆ hk'awꞈ nawˉ haˍ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve G'uiˬsha hk'aw lo kaꞈ le. Chi kaꞈ mawˬ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ maˇ piˇ mehˍ oˇ teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ hui k'ai k'o g'a hkanˍ ve yoˬ, g'a tuꞈ ve, g'a mawˬ chehˇ a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ pawˆ chehˇ k'o awˬ g'aˇ piˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve naˉ, maˇ chiˇ baˬ yawˇ a le. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ ve kaꞈ le, te g'a ve te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a leuˆ ve mehˍ. Hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yan ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, shu ve awˬ lawn daꞈ ve g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, chiˇ mvuh keunˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ leh awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˬ, chi awˬ ca Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw g'a leuˆ leh g'a fuiˍ g'a sheˍ ve te g'a hpehꞈ te puiˉ ve kaꞈ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o maˇ hpehꞈ te teˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ g'a leuˆ ve. Hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Chi g'a na g'a ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ henˇ yuˬ tuˬ yonˍ hpawˇ chaw yaˇ a shaꞈ leh ngaˬ hui chaw yaˇ a hkaw-anˬ chi shehˆ maˬ chi teh laˇ ve meh. Ngaˬ hui chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ hui ngaˬ hui yonˍ hpawˇ aꞈ taˍ leh chaw yaˇ a shaꞈ chaw yaˇ a hkaw-anˬ chi aꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ k'ai ve laˇ. Hk'aw teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve le. Laiˉ kaꞈ k'o chaw hpawˇ taˍ ve meh. Aˍmeˍriˆkaꞈ hk'e chi nyiˇ kaꞈ yehˇ ve naˍ maˇ shiˍ. Chaw yaˇ a hkaw-anˬ teˇ g'aˇ le le te hpehꞈ ve, yaw hpehꞈ ve, k'ai hpehꞈ ve, caˇ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yonˍ hpawˇ haꞈ shaˉ ve te ve law. Oˇ hk'e haꞈ jaˇ law meh. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo meh, ngaˬ hui meh, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ maˇ k'o chaw yaˇ hpawˇ cawˇ ve te leh yonˍ ve haꞈ shaˉ ve laˇ. Maˇ heˆ leh yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve haꞈ shaˉ ve laˇ. Chi g'a na g'a ve. Hk'e leh k'o Liꞈ hpu k'o awˬ ca nyi hk'aw teˇ maˬ le ngaˬ hui g'a awˬ hkuiˉ puiˍ g'a cawˬ cawˇ leh, tehꞈ la k'o teˇ nyi shehˆ tehꞈ ve hk'aw teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ leh chi, yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve chi g'a na g'a ve meh. Chi pa taw ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve kaꞈ yonˍ hpawˇ k'o hawˬ a laˇ maˇ hawˬ laˇ g'a na ve. Ngaˬ te cawˇ maˇ te cawˇ, cawˇ maˇ cawˇ ve aꞈ te laˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yonˍ ve aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve. Chaw hpawˇ maˇ hpehꞈ meh a hkaw-anˬ, chaw yaˇ a shaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ca nyi k'o chi hk'e cawˬ ve awˬ ha maˇ keu a naˍ maˇ cawˬ kaꞈ lo le. Shehˆ yaˇ ponˬ taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nawˉ oˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ shawˍ ve le. Oˇ ve awˬ yanˇ te leh teˇ ngaˇ hk'awꞈ chi yonˍ hpawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˍ ve meh. Teˇ ceuˬ le kaꞈ yonˍ hpawˇ saˍ saˍ naˉ uiˍ ve te ve meh. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hinˉ hkawꞈ suhˍ ha te leh hiˉ ha k'awˇ ha hk'e taˇ hk'a le. Oˇ htaˇ teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn kaꞈ yonˍ gaˇ laˇ k'o oˇ ve reason k'oˆ ve le, reasoning k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma yonˍ laˇ kaꞈ chi g'a tehˆ g'a ve awˬ lawn ca g'a hk'awꞈ nawˉ yonˍ ve aꞈ. Oˇ htaˇ k'o nawˬ maˇ shiˍ law chi aꞈ, aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e baˬ taˆ leh chi cawˬ k'oˆ ce la ve le. Laˇ oˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ laˇ chi laˇ k'o maˍ naˍ chi gravity k'oˆ ve le chi aꞈ. Miˬguiˬ chi cawˬ hawˉ yawˇ chawꞈ yuˬ ve aꞈ, teˇ ceuˬ le cawˇ maˇ taˆ e hpehꞈ, cawˬ teˇ k'oˆ ce la ve aꞈ. Hk'a dehꞈ k'o miˬguiˬ g'awˇ e ve chi aꞈ le, g'awˇ e ve kaꞈ meh cawˇ hk'e te tawˆ e cawˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ hk'e teˇ ceuˬ le baˬ taˆ nyi, cawˬ teˇ k'oˆ ce la ve aꞈ. Chi hk'e meh oˇ htaˇ k'o nyi nawˬ oˇ ve yonˍ hpawˇ te leh k'o, aˬ htoꞈ ma yonˍ hpawˇ maˍ k'o hk'e te yonˍ k'ai ve te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawꞈ suhˍ ha te leh suhˍ hiˉ ha hk'awꞈ nawˉ maˇ ca yonˍ taˉ awˬ saˍ saˍ naˉ k'oˆ ve hkawˇ cawˬ maˇ tehˆ g'a k'o maˇ yonˍ. Oˇ hk'e ve hpaˍ oˇ ve meh. Leh chi beuꞈ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ yawˇ hk'e maˇ yehˇ meh. Yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ, aˬ htoꞈ ma yonˍ maˇ yonˍ kaꞈ, tehˆ g'a ve maˇ tehˆ g'a awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ chi aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le. Ngaˬ dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ ve tiˉ taˍ ve. Kaˇlaˇ hk'aw chi beuꞈ ngaˬ chehˇ awˬ tcuhˉ yaˇ k'o leh, relativism k'oˆ ve, chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ cawˬ chi beuꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ g'a leh cawˇ maˇ cawˇ ve, chi beuꞈ chaw yaˇ chi hk'e teˇ yehˇ ve meh. Yaꞈ shu ve k'oˆ ve le chi, teˇ ceuˬ le chi ngaˬ hk'aw tiˉ te ve chi beuꞈ. Chi pa taw chi teˇ maˬ te laˇ ve chi nyi, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yoˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ yoˬ, ngaˬ chi hk'e te yoˬ ve k'oˆ ve k'o cawˇ laˇ yawˇ k'oˆ ve, maˇ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve chi teˇ hkui oˇ hk'e ve k'oˆ ve, kawˆ jaˇ mehˍ chi teˇ maˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ cawˇ k'o Awˬ pa geh maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ k'oˆ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yoˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve cawˇ ve nyi, a shu yawˇ a loˍ teˇ te ve chi beuꞈ. Kawˆ jaˇ mehˍ chi teˇ maˬ gaˬ la ve ngaˬ hui cawˇ yaˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma liꞈ ca maˍ k'oˆ kaꞈ na gaˇ kaꞈ na, maˇ na gaˇ kaꞈ na, oˇ hk'e te ve chaw yaˇ chi, liꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ oˇ hk'e te laˇ ve chi hk'e le, yawˇ a loˍ teˇ te laˇ ve, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh cawˇ maˇ cawˇ ve oˇ ve taˍ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ mehˍ. Chi pa taw chi hk'e te chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ teꞈ leuˉ leh g'a te ve mehˍ. Chaw chi ma g'aꞈ k'ai ve, haꞈ yuˬ g'a ve chi cawˇ ve maˇ heˆ ve kaꞈ pehˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw meuˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, leuˆ daꞈ htaˇ k'o ngaˬ teˇ chi ve, ngaˬ teˇ chi k'o chi maˇ jaˇ, maˇ cawˇ cawˇ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi ma maˇ chiˇ k'o oˇ maˇ ve chiˇ ve aꞈ ceh g'aˇ ve te piˇ ve law ve a, cawˇ ve maˇ cawˇ ve maˇ ca fuiˍ taˍ ve chi beuꞈ ve a. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mehˍ. Chi pa taw chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo nyi shehˆ na hkawˇ te le te, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yonˍ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw le vaˇ le cawˬ ve le. Daꞈ ve hk'awꞈ suhˉ hk'aw oˇ ve iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve, hk'awꞈ suhˉ yuˬ ve, pawehˇ te ve Laˇ huˍ ve cawˬ ve, Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ cawˬ ve, Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ chi meh ngaˬ hui chaw leh ve le chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve haꞈ shaˉ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o nyi a taˍ sheˍ, yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ hui chaw leh vaˇ le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui meh hpaꞈ yehˬ hk'aw k'ai leh oˇ awˬ ha ca htawnˍ e cawˇ laˇ. Hpaꞈ yehˬ chi a, htawnˍ jaw laˇ, hpaꞈ yehˬ k'ai jaw laˇ. Na nyi hkawˇ cawˬ ve chi a, 1993 hk'awꞈ hk'e htaˇ naˍ, oˇ ngaˬ kuˉ hteˇ awˬ Liꞈ hpu henˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi hk'e ca geuˆ leh oˇ daꞈ jaˇ ve htaˇ miˬ hk'oˆ awˬ meh cawˬ jaˇ ve hpaꞈ yehˬ lonˉ k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ ve k'oˆ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ leh le yaˇ k'ai ve le, le bon Liꞈ hpu yaˇ laˇ. Oˇ k'ai ve chi a po htawˇ nyi ma hk'aw teˇ oˇ k'ai leh ngaˬ hk'aˬ hk'e le po htawˇ hk'e ceh ceh daꞈ ve maˇ mawˬ jaw yehˬ meh. Hk'e ceh ceh shehˇ shiˍ hk'e te awˬ g'euˆ ba ve chaw pawˆ ceh kaꞈ, chaw hteˇ hteˇ k'awꞈ tawˆ leh kaꞈ le shehˇ shiˍ hk'e te hk'e te neˇ ve yehˬ te leh shaˉ hoꞈ leh meuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw ca daꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma. Oˇ teˇ nyi meh po htawˇ awˬ ha g'aˇ hteꞈ htawnˍ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ oˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la leh Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'awꞈ la leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ na laˇ ve k'oˆ ma, nawˬ hk'awꞈ k'ai leh yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ moˍ meh k'oˆ leh po htawˇ saˍ laꞈ chaw ca daꞈ maˇ heˆ hpaꞈ yehˬ oˇ gaˬ-oˬ k'oˆ piˇ k'oˆ ve ngaˬ ve le. Yawˇ tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ nyi ma hk'aw gaˬ la ve, daꞈ kehˬ awˬ laˇ mehˆ k'o venˇbaˆ lawˬ hpehˇ awˬ laˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaw laˇ ve chi meh Liꞈ hpu k'oˆ ve hk'a le. Shaˉ hoꞈ chi a htoꞈ ma le, G'uiˬsha nyi cha jaˇ, G'uiˬsha yaꞈ jaˇ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi chaw kaˇ laˇ ve nyi ma hk'aw beuˆ laˇ ve teˇ teˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve chi ngaˬ oˇ hk'aw lo ve chi po htawˇ chaw ca a maˇ heˆ, chaw ca nyi sha maˇ heˆ, chaw ca ha lehˬ maˇ heˆ k'ai laˇ ve oˇ teˇ nyi meh. Oˇ hk'e te ve G'uiˬsha loˍ cawˇ laˇ. Po htawˇ cehˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve chi hk'a biˇ chaw nyi ma hk'aw te laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai-o meh k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ bon lawˬ ve, 10 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ awˬ lawn cawˬ la ve awˬ lawn chi a, awˬ tehˬ awˬ na lawˇ nyi ve teˇ nyi gaˬ la ve. Oˇ เกาหลีใต้ saˍ laꞈ g'awˬ suhˍ ceh ca guiˇ la k'oˆ la ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e te oˇ kuˉ hteˇ awˬ airport awˬ ngaˬ ca haꞈ la k'o ngaˬ k'ai ve yoˬ ca shiˍ leh, shiˍ guiˇ a k'oˆ ve law mawˇ kuˉ hteˇ ve awˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh a shu ngaˬ hpaꞈ yehˬ oˇ ve 15 hk'awꞈ gaˬ ve oˇ kaˬ lo k'ai k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve. Po htawˇ awˬ lawn chi dawˇ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e leh ngaˬ teˇ naꞈ G'uiˬsha maw laˇ ve chi, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha kanˉ te paˍ hpaꞈ yehˬ maˇ k'ai cawˇ, maˇ ca guiˇ cawˇ, maˇ ca nyi cawˇ. Awˬ lawn oˇ kaꞈ shaˉ hoꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uiˬ G'uiˬsha te ve chi hk'a biˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ ve cawˬ ve oˇ kaˬ lo maˇ k'ai cawˇ leh k'oˆ piˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ. Oˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ chi hk'e ve hpaꞈ yehˬ hk'aw shaˉ hoꞈ k'ai maˇ k'ai cawˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, nawˬ a shiˍ laˇ ngaˬ hui เกาหลีใต้ kaꞈ ศาสนาพุทธ teˇ ve awˬ hpaꞈ yehˬ peh jaˇ hk'aˬ htaˇ guiˇ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ le hk'e k'oˆ ve mehˍ. Maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ-oˬ, Liꞈ hpu kaꞈ hk'e cawˬ ve shaˉ hoꞈ k'ai maˇ ca nyi cawˇ, maˇ ca ha lehˬ cawˇ, maˇ ca guiˇ cawˇ k'oˆ ve teꞈ chiˉ mehˆ a shu g'a k'ai hpehꞈ ve. Hk'e te leh laiˉ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ na maˇ g'a, maˇ ca na laˇ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ. Hk'e te leh ngaˬ oˇ hpaꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ chehˇ leh venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ cawˇ ve ngaˬ k'oˆ peuˬ. Yaꞈ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ ve 15 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ peuˬ aˉ ve oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, yaꞈ nyi nawˬ awˬ heˆ awˬ hoꞈ a kaˉ kaꞈ te ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ te g'a ve hk'e ceh teˇ yoˬ k'oˆ leh oˇ awˬ g'uˇ suhˍ lawˬ chehˇ ve. Oˇ hk'e te leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a na mehˍ. Yawˇ hui awˬ haˍ htawˇ veuꞈ a law k'o mawˇ teˇ nyi guiˇ toˇ ve haw jaˇ leh htaˇ miˬguiˬ chi le. Hk'e te hpaꞈ yehˬ loꞈ ve chi hteh do g'a veuꞈ ve k'oˆ ve, hteh do g'a ngaˬ leh oˇ awˬ iˉ kaˆ bawehˇ hk'aw loꞈ ve mawˬ k'oˆ ma ห้องน้ำ ve le. Ngaˬ hk'e te bon lawˬ chehˇ ve hk'aw lo teˇ hkui teˇ meh awˇ ngaˇ na hteˇ gaˬ leh meh, haˍ htawˇ hk'e pa poˬ dawˇ ve maˇ heˆ law hk'a pehˍ g'uiˇ tawˆ la ve teˇ hkawˇ teˇ k'oˆ ve, haw jaˇ, haw jaˇ, haw jaˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ oˇ caꞈ peuˬ deh k'o g'awˬ k'aw cawˬ maˇ k'ai k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ htaꞈ maˇ le. Chi lehˬ awˬ heˆ awˬ tehˬ ma G'uiˬsha ngaˬ mawˇ laˇ chehˇ ve, maˇ k'ai cawˇ, maˇ k'ai cawˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Ceuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pa lawˇ kehˬ yaˇ hpehꞈ ve suh ve, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ awˬ pa yuˬ leh oˇ hpaꞈ yehˬ hk'aw teh a ve, bon te ve te ve le. Hk'e te yawˇ awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e te ve, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ piˇ ve, ngaˬ bon yaˇ pa taw ngaˬ ve saˍ laꞈ shiˍ leh awˬ viˉ nyi chi leh oˇ hpaꞈ yehˬ bon ca lawˬ hpehꞈ la laˇ. Hpehꞈ a k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai ve chi keyboard yuˬ k'ai leh, liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ te leh bon kaꞈ maˍ ve hpaꞈ yehˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le hpaꞈ shiˍ k'o bon hkawˇ na ve awˬ maˍ ve a. Oˇ hk'e htaˇ k'ai ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ca guiˇ chi hk'e te ve shiˍ ve nyi, G'uiˬsha ngaˬ shiˍ ve k'o ngaˬ maˇ te oˇ hk'awꞈ nawˉ le, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o oˇ hk'e. Chi pa taw chi kaꞈ laiˉ g'a k'o ngaˬ hui maˇ fuiˍ ve cawˬ ve mehˍ. K'ai ve hpehꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'ai ve nyi oˇ ha lehˬ leh chi hk'e te ve chi maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai ve hk'aw lo kanˉ cawˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ laˇ, oˇ teˇ maˬ k'ai ve ngaˬ. Chi pa taw chi kaꞈ nyi k'o nyi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ le, k'ai ve kaꞈ hpehꞈ ve shuˍ jaˇ, shu kaꞈ k'ai mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ ca yeunˇ laˇ k'o ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te ve. Nyi ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ nyi a maˇ shuˍ ve peh jaˇ, awˬ chawˇ g'a te piˇ ve mehˬ. Chaw suh kuiˬ k'ai ve laiˉ g'aˇ k'o nyi ngaˬ hui pa haˉ cawˬ jaˇ htaˇ hk'e hk'aw kaꞈ, chaw suh a ve meh oˉ k'oˍ peu hpehꞈ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hehˆ paˍ k'o g'a peu ve law, bon yaˇ hpehꞈ leh oˇ peu hpehꞈ laˇ. Peu ve k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ ceuˬ ciˉ kuiˬ cawˬ law. Maˇ yuˬ ve hehˆ paˍ chi awˬ pa oˉ k'oˍ peu ve chi yawˆ yehˬ ve ceh mehˆ, teˇ pawˆ teˇ awˬ bon g'a tuˬ kaꞈ peu ve teˇ maˬ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ chi chaw awˬ pa awˬ e chaw suh k'o oˉ k'oˍ peu chi peu hpehꞈ laˇ, peu ve chi yawˆ yehˬ ve teˇ htehꞈ k'o peu hpehꞈ ve yoˬ. Peu ve maˇ heˆ laˇ, maˇ buˇ a kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˆ yehˬ ve ceh law. Chi kaꞈ na maˇ g'a leh yaꞈ daꞈ jaˇ ve htaˇ miˬ hk'aw cawˬ jaw ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˆ yehˬ ve teˇ htehꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh bon g'a tuˬ teˇ maˇ te le, awˬ pa awˬ e yawˆ yehˬ k'o oˇ hk'e ceh ve. Chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Nyi sheˍ Yeˍsuˆ nawˬ k'ai ve daꞈ jaˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ yuˬ ve chaw cawˬ ve awˬ chawˇ g'a te piˇ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ g'a te piˇ ve hk'aw chaw kaˬ lo g'a fuiˍ g'a ve, hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ceh maˇ hpehꞈ ve, laiˉ g'aˇ k'o chaw suh kuiˬ hk'aw lo ga ve, nehˉ chaw suh ve awˬ liˇ maˇ te kaꞈ oˇ chaw suh hk'aw lo g'a ga piˇ ve te hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ daꞈ ve shaˉ hkiˆ le oˇ hk'e ga piˇ ve. Chi pa taw laiˉ kaꞈ k'o ngaˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ paˆ maˇ yuˬ ve chaw kaꞈ le, yawˇ geh awˬ chawˇ g'a te, yawˇ geh k'oˆ htaˇ g'a k'ai ve hk'aw lo k'ai hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ ve mehˬ. Oˉ k'oˍ pui ve teˇ htehꞈ te leh G'uiˬsha hk'e le maˇ te k'o awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a veh leh k'o g'a chiˇ baˬ ve oˇ teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Chi awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve le G'uiˬsha hk'aˬ hk'e leh. Maˇ heˆ k'o k'e ve chi maˇ k'e ve aꞈ kehˉ daꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o maˇ k'e ve chi k'e ve aꞈ kehˉ daꞈ laˇ kaꞈ g'a chaꞈ nyi ve laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o shiˍ ve le, chi hk'e ngaˬ hui chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ nehˉ maˇ shuˍ ve peh jaˇ. Yawˇ geh nawˬ geh laˬ tcuh gaˇ, teˇ pawˆ k'o nawˬ kaꞈ yawˇ geh k'ai tcuh gaˇ, chi te htaˇ chi kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve le. Awˬ bon jaˇ.